أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Хастам бекъ АллахӀан бу, салават-салам маршалла хуьлда шена тӀехь кхин пайхамар хир воцуш волу вай эла а, вай пайхамар волу Мухьаммадна, цуьнан цӀийнан охӀлунна, цуьнан асхьабашна, церан некъан тӀехь мел ваьзначунна цул тӀаьхьа. Бусулба стаг шен вежаршна хьехар дар ваджиб ду. Уггар коьрта долу хӀума хьехам бечу нахе дийца дезаш долу, иза элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат тӀехь вазар ду. Цхьана стага элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хоттуш элира: «Стагана цхьа нах беза, делахь иза царах дӀакхетаза ву, цуьнан хьал муха хир ду алахь?» Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп луш элира-кх тӀаккха: «ХӀора стаг шена дукха везначуьнца хир волуш ву. Милла велахь а, шен элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха везаш, иштта цуьнан асхьабаш дукха безаш хилларг, иза цуьнца хир ву». Уьш бу и асхьабаш, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша тоьшалла дина болу уггар гӀоле нах хиларца. Вай декхар церан кхетамца динах кхетар ду. Церан оьзда хилла долу гӀиллакхашха масал оьцуш хилар. Иштта вайна тӀехь ду Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат дезар а. Боьрша нахана а, зударшна а тӀехь декхар ду иза. Бусулба стаг уггар коьрта тергам бан безачух ду-кх элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш санна динах кхета гӀортар. Оцу асхьабашна дика тоьшалла ма дина уггар халкъана юккъахь веза волчу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Стегаршна а, зударшна а тӀехь ду иза. Сутара хила деза вай церан гӀиллакхаш довзарна тӀехь. Мегаш дац бусулба стагана малх бале а, малх бузе а агӀор болу керстанех вон гӀиллакхаш хьаэцар. Муха хир бац вайн вешан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатах кхачам? АллахӀа ца аьлла: «Шуна АллахӀан элчангахь хаза хин долу масал ду шуна». Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца аьлла: «Нахана юккъахь уггар гӀолехь берш со ваийтинчу заман чохь баьхнарш бу». Оцу асхьабийн санна гӀиллакхах тера гӀиллакх долуш, тешам болуш, церан санна бусулба динах дог лозуш, миска нахах къахеташ, я шайгахь дерг кхечарна луш цхьа а хир ма вац. АллахӀа аьлла-кх царах цхьаболчеран хьокъехь: «Кхиберш шайл хьалха боху цара, шайга чӀогӀа хьашто йолушшехь». Цундела тахана хьехар дан луур дара-кх суна бусулба стаганна а, бусулба зудчунна а. Хьалакхуьуш долу вай кегий чкъор керстанийн гӀиллакхашха а, церан Ӏадаташха а ларде аьлла. АллахӀах кхоьрийла шу, варелаш, вай кегий бераш нийса кхетамца хьалакхиорехь тест ма дуьтийла аша. АллахӀан пурбанца аша къахьегахь, шуьга кхиалур ю шуна вайн дика тӀаьхье, гӀиллакхаш лоруш. Шайн Ӏакъидат ларйойла-кх аша. Пхи ламаз шен хен чохь дойла аша. АллахӀан пурбанца шуьга кхиалур ю шуна шайн дайша бохург деш йолу тӀаьхье. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлахь долу суннат дезар долуш. Шайн безам а, ца безам а АллахӀан дуьхьа хир болуш йолу тӀаьхье. Керста наха лелош долу малх балехь, малх бузехь церан боьха хӀуманашах Ӏехалур боцуш. Бусулба стаг даим сема хила везаш ву шен дегӀ вочу хӀуманах лардар тӀехь. Бусулба зудчунна тӀехь ду шен цӀа чохь долу шен бераш дика кхиадар. Иштта само ян еза цо шен йоӀаршкахь эхь-бехк хилийтарехь. Цаьрга хьиджаб тӀейохийта еза цо. Мецберзалошна юккъахь тӀера тӀаргӀа баьккхина уьстагӀ санна лелийта ца еза цо шен йоӀ нахана юккъахь. КӀентий а, зудабераш а цхьаьна бетта белча, церан гӀиллакхаш эрча довла. Царна и магадар, боьха къа, зина царна магадар санна ду. Массарна а суна дан лууш долу хьехар суннат ларде аьлла ду-кх. Мел дукха пайданаш ду-кх вайна суннатехь. Суннат иза хьикмат ду-кх, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръанаца делла хилла долу. АллахӀе доьху-кх ас вай хьал тодар. Со маьждиг чохь волуш хенахь ойла йинера ас, шуьга хӀун дуьйцур дара те бохуш. ХӀара хьадис дийца луур дара суна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху-кх: «ХӀора стаг шена дукха везачуьнца хир волуш ву». Баккъалла долу дукха везар муха ду хьуна аьлча, хьуна дукха везачух хьо тарвала гӀертарца ду-кх. И хьуна дукха везнарг а, цунна везаш верг везарца а, и ца везаш верг хьуна ца везарца а. ХӀай лераме бусулба стаг, ХӀай лераме бусулба йиш, сутара хилалахь эцу тӀехь, салафаш дӀакхехьа болу некъ ларбелаш. Тахана вайх бу бохуш, шортта вайна дуьхьал мостагӀий бу шуна. Хьалха дӀабахана болу салафаш, мел хаза гӀиллакхаш хилла-кх церан. Шайн чӀагӀонаш ларъеш хилла уьш, бакълуьйш хилла уьш, шайн Далла хаза Ӏамал еш хилла цара. Бехк ма биллалаш, нагахь санна ас сайн къамел дахдинехь. Сайна а, ладугӀучарна а цунах пайда хилийта гӀерташ воллу со. АллахӀе доьху ас вай нийса дош аларна тӀехь чӀагӀдар. АллахӀ ву-кх доӀанна жоп луш верг. Салават-салам маршалла хуьлда вай элчан Мухьаммадан. إنه مجيب الدعاء، وصلى الله على نبينا محمد.